Вежарий, хезий шуна? ХӀумаш яц. Муслим. ХӀинца Кадыровна елла йолу медаль яц, Александр Невский, и мел чӀогӀа масал долуш медаль ю хаьий шуна, цунах хьахдай вай хӀинца, хӀокху чохь и боьха мотт буьйцуш берш бац, царна цунах масал хир дара цунах. ХӀинца и монголаш чу а баьхкина, и цу Александр Невский шен да хилла, Ярослав Всеволодович ву и, иштта цӀе йолуш. Иза а царна дехьаваьлла, хӀара кӀентий царна дехьабевлла цу монголашна. Царна дехьа а бевлла, и шайн гӀаьскхи буй, уьш хӀаллакбан болабелла уьш, цу монголашна хьалха а бевлла ца гӀо. ТӀаккха уьш хӀаллак а беш, хӀинца Александр Невский тӀаккха хӀинца тахана герой волуш цу Россехь вийцар бахьана долуш хӀун ду, хӀинца цу хенахь цо йина йолу поступок, чӀогӀа дика поступок хилла, и гӀаьскхи къам хӀаллак а ца дойтуш, и монголашна буха а вахана, иштта аккуратно хӀаллак-м дан ма диний, цара хӀаллак ца деш ца дисна, но хӀинца типа шаьш лата а летта, шадерш делла дӀадойур ма дарий шаьш хӀинца, Волжский Булгари бохуш хилла цу хенахь, бусалба, иштта пачхьалкх, бусалба хилла бу уьш. Уьш полностью лата а летта дӀабевлла цу хенахь цу монголашна. А хӀара ша гӀаьскхи иштта дукха лийтина бац, по-моему, где-то 10 шарахь яьккхина цара, ша йолу Россия, хала ца яьккхина цара цу хенахь гӀаьскхи къам а. Ткъа хӀара ша цунах цхьа шаьш чӀогӀа выиграть дина аьлла, и Александр Невский герой вина, хотя на самом деле монголашна дехьа а ваьлла, цуьнан да дехьа а ваьлла, цуьнан ваша дехьа а ваьлла, шайн къам хьийзина бу уьш, шайн къам охьадиллина бу уьш, шайн къам хӀаллакдина бу уьш. ТӀаккха результат хӀун ю цунна? ХӀинца тахана вайна гуш ду-кх и гӀаьскхи къам хӀун хилла, хӀинца массо а дуьненна а ду-кх и загадка русской души бохуш. Цхьа тамашийна къам ду-кх и, цхьа ларт къам дац-кх и. Ткъа и кху чохь и пхьар мотт буьйцуш чубуьйлуш берш бац, вот иза показательный результат ю вайн. Как бы хӀинца хӀара тахана гӀаьскхи иштта и шаьш болу хьол тӀе бовла, хӀинца цкъа и Александр Невскис хьийзабина уьш, цул тӀаьхьа цунна тӀаьхьес хьийзина, ткъа и Иван Грозный вуй вуьйцуш верг, вообще цхьа къиза саг хилла бохуш вуьйцуш верг, цу Александр Невский тӀаьхье ю иза а ца гӀо. Ткъа цара шайн гӀаьскхи къам мел хьийзина, цара царна тӀаьхьа лелийна хӀума и къаьхьа ма дуй, и ма-дарра аьлча, цара цу хенахь хӀаллакдина, ша долу цхьа сий, дин ду бохуш, цай даже цхьа болу кхетамаш а хьаькхна дӀабаьхна цара. Ткъа тахана царехь хилларг массо а дуьненна гуш ду-кх и, цхьа бичиш санна, цхьа лай санна, цхьа тамашийна къам ду-кх и, цхьанне къомехь тера а доцуш. Ткъа и масийтта бӀе шо даьлла и гӀаьскхи цу хьол тӀе кхочуш. А вайна даже 100 шераш ца даьлла, вайна хӀинца хӀара и пхьар мотт, хӀинца аша кху чохь тидам бира-кх и, Раб Аллах аьлла яздина цӀе ю, буьйцуш пхьар мотт бу. ТӀаккха эцу шаьш цхьа бусалба бу бохуш уьш лелаш хилча, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь аьлла ма дуй, иштта шен нана а, дена а иштта боьха хабарш ма ала аьлла цара, я Расулаллах, шен дена а, нанна а муха эр ду аьлча, ахь нехачунна аьлча, и хьайн хьайчарна олуш санна хуьлу аьлла, и царна и девзаш хир дарий. То есть цара денна а, нанна а тухучу хенахь шайн денний, нанний тухуш бу уьш. Ткъа цай хӀун сий ду, цара шен ден-ненан хӀун сий до. И просто масал ду и, хӀинца кху чохь олучу хенахь шайн дагахь, и аьлча, и вайна халахетар ду аьлча, и суна хезча хенахь, и цо саго шен нанний, шен дений олуш санна хезаш ду-кх и. Оццул кортош дӀаяьхьна цай 100 шераш делла а дац. Со и мича тӀе тӀедалош ву со? ХӀинца хӀара хӀума нийса ду, хӀара хӀума чӀогӀа дика ду бохуш, хӀинца хӀокху чохь хӀара чу ваьлла, цхьа къамел дан гӀерташ верг вара и. Цхьа диалог шира-кх цо кху чохь, тумсоца а ца хуьлу. Цхьа лай хила дезий, вай къардала дезий, уьш чӀогӀа ма буй бохуш. Изза ду шуна цу Александр Невскин цу хенахь дуьйцучуьнга и къелгӀар воккхучу хенахь хӀун ду, монголаш чӀогӀа ма бара уьш, уьш царна дуьхьало лата болабеллехьара, цунах хӀун хир дара бохуша, типа хӀаллакдийр ма дарий бохуш, изза логика ю. И Александр Невский оправдывать веш а гӀаьскхаш олучу хенахь. Ткъа хӀокху чу чу ваьлла, изза дуьйцуш варий, и цу хенахь соьца къамел дан лууш варий, ас цуьнга элира, соьца къамел, диалог ма е, хьан логики, хьан понимани царний къамел дан волахь, цхьа жимма кийрахь дог далахь, хьо мегар вац цаьрга. Если нагахь санна право сильного ахь бахахь, ахь дуьйцуш дерг нохчийн къам дарий, хӀинца хьо ладугӀуш валахь я тӀаьхьа хьо ладугӀур валахь боху хьоьга. Ахь дуьйцуш дерг сан нохчийн къам ду, ахь боху сан нохчийн къам лай хилла, охьатаӀа деза, цхьа чӀогӀаниг тӀевеана, и ницкъ болуш ма вуй бохуш. И чӀогӀа, и ницкъ берг тӀевеана волу саг вуй хьан логикица, и хьан нанний, хьан йишиний, хьан йоӀаний тӀекхоччана, цунца руководствоваться дийр ду ахьа эцу логикица, кхетий хьо? Хьайн дагахь, хьайн цунна дуьхьал вер вац со. А хӀара къоман цӀарах къамелаш ма делахь. Кхетий хьо, тхан къомана цхьа саг чӀогӀаниг тӀевеанера бохуша, тӀекхийдийта реза дац тхо. Я реза а ца хилла, я хир а дац, Дала мукъалахь. Нагахь санна хьо ницкъех кхоьруш вуй, къоман цӀарах къамел а ца деш, хьайна лаахь, хьайн нана, хьайн йиша, хьайн зуда, хьайн йоӀ дуй, догӀун ма дац, тӀевеанарг чӀогӀа мостагӀа ма ву. Хьайна лаахь, хьайн нана, йиша, уьш дӀалур бу ахь царна. Къоман цӀарах къамелаш ма делахь. Дика дуй окху чохь? Хьан чу бохуш, и рабский логика юй, и гӀаьскхи къам дуй, царех тахана хӀун хилла вайн гуш ду, иза дуй, иза хир ду, кхин хӀумма а хир дац. И оправдание цу тӀе тӀеяло гӀерташ ду. И Александр Невский и елла ордена, и чӀогӀа елла орден ю и, и цхьа жимма, и цунна бала хилла, и хӀума тидам беш, и Ӏамичани, цунах чӀогӀа масала а ду. И Александр Невскис дина долу хӀума цу гӀаьскхи къомах хилларг тахана хӀун ду вайн гуш ду. Иза вайн тӀехь дан гӀерташ бу, шайн тӀехь дан гӀерташ бу. Ас хьалха аьлла, и монголаш царна тӀехь лелийнарг ду цара вайн тӀехь лелош дерг. И мел йолу вай цӀахь и предательш кхиабар, уьш нохчий дуьхь-дуьхьал хиттабар, уьш гӀовш-гӀовши къийсабалар, Ямадаевар, Какиевар, Байсаровар, Гантемировар, мел дукха цӀераш яра цара, яра и гӀовш-гӀовши хьалха а луш, эца Москва куьг лаца гӀерташ, къийсалуш, хьаьсталуш. Иза ду шуна цу хенахь, эца гӀаьскхаш, монголаш царна тӀехь лелийнарг. Иштта ша-ша хьалхавала гӀерташ, и Александр Невскиса шен ваша вуй, иза хӀаллаквайтинера шуна цу монголаша, ша дарже хӀоттавайта. И качество характера эр ду-кх вай, и менталитет ю, и кхиъна ю-кх монголаш цу хенахь, цу гӀаьскхашна. Цундела цу гӀаьскхаша хӀун къам хилла вайн гина. И шайн тӀехь диннарг вайн тӀехь деш бу, и окху Кавказе чубаьхкинчу дуьйна а деш бу. Нагахь санна вай дай цу хенахь гӀаьскхи ма ца латаре, гӀаьскхи эха шарахь латале, элира-кх вай монголашна къарбелла соьца аьлла. Вай нохчий иштта и Кавказе, Россия чу еанчу хенахь, Кавказский война 100 шарахь хилли олий, олий, с середины 18 века. ТӀаккха вуьштам вайн ма хаьара, 300-400 шарахь иштта тӀемаш бина ма дуй цу гӀаьскхаша дуьхьал нохчийн къам бу. А нагахь санна хьакхара юьйцуш йолу логика юй, хӀинца хьалха чохь цхьа умничать деш верг вара, тӀебеана чӀогӀа ницкъ ма буй аьлла. Цу хенахь вай дайша цхьана эха шарахь тӀом бина, эца цу хенахь Александр Невский санна логика царна, хӀан-хӀа, чӀогӀа тӀееана Россия пачхьалкх къаьхьа де ду, хӀара ша долу дуьне тӀекӀалтухуш йолу импери ю хӀара, кхунна вай дуьхьал лата ца деза аьлла, тахана и гӀаьскхи санна хир дара-кх вайн, и просто цу гӀаьскхаш тӀехь гуш ма ду вайн, кхидолу къаьмнаш тӀехь и масал гуш ду вайн. Цундела и иштта логика ерг вуй, шена лаахьа, шен семья ю, шен чуьра да, нана, да, ваша, уьш дӀалур бу цо. ТӀевеана чӀогӀа мостагӀа ву аьлча, со вай, уьш сийсаз шена лаахь бахийта, къоман цӀарахий, къам дуй, иза Ӏаддита деза. Вай къам ма о бӀешерашкахь лета а леташ хьадеана ду. ТӀаккха нагахь санна вай эшиний, эшина дера вай, масийттаза эшина, о 300-400 шарахь масийттаза эша а деш хӀума дина. Но и бохург дац, гӀаьскхашна дехьа а ваьлла, шен къам сийсаз а баккха, шен къам охьа а таӀдеш лела веза. И нагахь санна и логика ю, не, хӀара нийса ма ду, и вай охьа ца таӀийташ, вай цунах бала ма хуьлу аьлча, и гӀаьскхаша диннарг тӀаккха и дан а дина, и вай гӀаьскхаша хилларг вайх и хир ду, и гӀаьскхаша дӀатарван лууш верг вуй, эца Россия ван царна юккъехь Ӏан мегар ду, хӀокху Нохчийчохь да мукъалахь, и хӀума хир а дац, вай цу хӀуманна цкъа а реза а хир дац. Я хӀара лаьтташ долу хӀума, хӀара хийца а луш, керча а керча, лаьтташ ду, хӀара тахана дӀадоладелла а дац, хӀара. Хаза эли, Дела реза хила хьуна, Муслим. Хьо 200-300 шарахь вайна юх-юха иштта хӀумаш тӀенисделла ду. Иштта лата а летташ юха, эша а деш юха, жима собар а деш юха хьала а гӀоттуш летан ду. Цундела хӀара временный период ю хӀара. ХӀара да мукъалахь, вай цу тӀехь совцар дац, я къара а лур дац, лаахь а ца лаахь. ИншааллахӀ, иштта хила а хилла, иштта хир а ду. А ша къарвалла, ша чӀогӀа кхин суна хӀара ца лаьа бохуш верг ву, иза гӀаьскхашна юкъа дӀа а вахана, Ӏийчарна маьрша ву-кх. Муслим, хьуна так называемый, суна. Аца къамел чохь. Цу дийнахь хӀокху чохь и волуш хенахь цхьа хӀума элира цо, чӀогӀа суна цхьа коьрта чу отпечататься дира цо. ХӀинца масалан аьлла, цхьа масал дала деш вара иза. Цхьа хьан керта иккхина, хьан керта иккхина, хьан хӀумаш чуьра, хьан кертара хӀумаш лечкъош ву-кх иза. Ойхашчи ма кхета, зуда, бераш а ма дийца, бахара цо. Цхьа ойхашчи. Абу ИбрахӀим, ассаламу Ӏалайкум. Вай дар ма яц, цуьнца къамел деш хуьлуш. Вопрос задать динарг. Эццахь элира-кх цо иза, цхьа ойхашчиг ма кхета, цхьа чу а ваьлла, хьан хӀумаш лачкъош ву, хьан цуьнгахь, масалан, цхьа ницкъ бу, герз ду, хьоьгахь хӀума а дац, и хӀумаш дӀаяхьийта деза цуьнга аьлла. ТӀаккха цо хӀинца и шен масал дац, вай къоман тӀе оцу гӀазкхашца хилла долу вай, оцу шина тӀам цига тӀедала деш масал ма дарий цо иза. ТӀаккха хӀинца ойла йо-кх ас, цхьацца тӀаьхьарчу хенахь геноцид олуш канал чу кхуссуш цхьацца видеош ю-кх. И цхьа куьйгаш даьгӀий, когаш баьгӀий, бераш, доьлхуш и бераш дайъина, цара хьийзабина болу зударий, и ойхашчиг массанхьа кхийда ма кхийдиний уьш, цара байъина нах. Цуьнан кхетамца, нагахь санна и цунна чу а деана, цунна чуьра верг, цунна чуьрачунна тӀе ца кхойдиний, и кхидӀа байъина болу и нохчийн зударий, и бераш, и хӀаллакдина долу нохчийн къам, и тӀекхиссина йолу бомбанча, уьш эцу шен керта а веана, цхьаммо цхьа жима къола а дина дӀаваханча санна, оцунна тӀедалийна масал дара цо иза, дац. ЧӀогӀа дика аьлла хӀума дара цо и, бакъдерг дийцича. Шен кхетам хьабовзийта хӀума ду иза, кху чохь кест-кеста олу цара, тхо къам лардеш, тхо мохк ларбеш ду бохуш. Иштта аша масалш далош хенахь го, аша ларвеш ерг хӀун ю? Шу цхьа а мохк ларбеш дац, я къам лардеш дац. Шу шайн кис лардеш, шайн гай лардеш ду. Абу Мухьаммад, Абу ИбрахӀим, цо Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Цо логика яра. Салам дар. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Хеза, хеза со. Хеза хьуна, Абу ИбрахӀим, Абу Айман, собар дела. Абу ИбрахӀим, цо олучунахь, цо и дуьйцуш дерг дац. Цо и дуьйцучунахь, типа, право сильного чӀогӀа ма вуй, надо его права соблюдать, его интересы соблюдать, цо бохучунахь. Валла, до того цецваьлла цунахь, шок ярх сан. ХӀинца къомах цӀерахь иштта къамел деш вуй, дика ду, къам Ӏад дуьту вай. Иштта логика юй цунна, ас элира цунна, хьан логика царна хьоьца къамел дан волавелча, хьо мегар вац аьлла. Дика ду, къам ца дуьйцу вай, тӀевеана цхьа 2 метр дегӀ долуш, цхьа онда гӀаьскхи ву, цо тоьхна кагвор ву. Конкретно хьо цунна дуьхьал валахь. И хьан зуда хазъелла цунна. Право сильного ю цунна, интерес ю аьлла. И хьайн зуда дӀалоха цунна да, хьан нохчийн къам Ӏаддите. Вот иштта и цо и дӀа ца олуш, Ӏад ийр со цунна, шен дагахь чӀогӀа логика яра цо юьйцург. Право сильного бохуш, къоман цӀерахь къамел деш. Къам Ӏаддите, къоман цӀерахь къамелаш ца деш, хьан иштта логика ялахь, иштта давай, хьайн лахь, хьайн чохь руководствоваться дийр ду, хьан зуда цхьаьна хазлой, цхьа онда а волуш, цхьа гӀарччалла хьо кагвор волу саг вуй, и онда ма ву, цо со кагга а вийр ма ву, али, иштта цигахь руководствоваться дийр ду, хьайн лахь, хьайн логика царна. ХӀара къоман долу хӀума дац, хӀара къоман долу хӀума Ӏаддитахь, хьан логика ца оьшу хьуна тхуна, да, мула. Хьо санначийн логика. Мисал мега дарий? ХӀара СС хьо ветара, ас цхьа ши дош мега дарий, лазо дарий ас. Хаза хьуна. Муслим. Хезаш хьо, брат, дӀадийца, дӀадийца. Зуда дӀаелла, шаьш зударий ма хилла. И бонус СС, логика вообще вуй. Хьан хӀу му аьлла бахьа цо, гӀазкхий, ойла чӀогӀа бу аьлла, пайза дац деза аьлла цо. Мы мышление. Цу хенахь гӀазкхий чӀогӀа бу, гӀазкхий тӀебаьхкина бу, цайн интерес ю, и интерес вай тӀелаца а еза, цаьрца считаться а дан деза, тӀаккха цайн мощь а ю боху. Ну, короче, я цхьа умничать деш, къамел деш вари, цхьа чӀогӀа логика ю шен аьлла ца гӀо. Типа тахана цайн танкаш, цайн техника ю, чу ас цунна 19-й векехь хӀара чу а баьхкина, хӀара шайла Европа тӀе кӀел тоьхна йолу и мощный империя ю, и вай цу хенахь чугӀортелча Нохчийчу. Вай ша долу къам дац цу хенахь официально 200 000 хилла, цайн арми ю 270 тысяч цу хенахь хьан чу ялийна. Цу хенахь вай юрташ яга а еш, зударий, бераш захватывать беш, наложниц шайна дан а деш, цу хенахь тахана долу хьал хилла ма дац. ХӀинца тахана типа цхьа бакъонаш ю, права человека бохуш хӀума ду. А тогда ты мог геноцидить, уничтожать, выжигать женщин и детей, это было нормально, потому что весь мир так жил, колонизация шла. И цу хенахь вайн тӀехь иштта хӀума лелийна бу гӀазкхаша, вай цу хенахь 50% хӀаллакдина боху после окончания Кавказской войны, 100 000 бен вай дисан дац бохуш ду. То есть минимум 50% къам хӀаллакдина-кх цара цу хенахь вай. А кхечу версеш царна цара 70% хӀаллакдина бохуш ду. ТӀаккха ас цу хенахь элира цунна, ва хьан логикица аьлча, вай дайша цу хенахь бина болу тӀом дика ца бина-кх цу хенахь аьлча. Ха, цу хенахь гӀазкхий иштта ма бацара бохуш, ша хӀун юьйцу ца хаьа цунна, цу хенахь тӀом муха хилла ца хаьа цунна, къам муха хӀаллакдина ца хаьа цунна. ХӀокху тӀемашкахь иштта хӀаллакдина дац вай къам 19-м веке санна хӀаллакдина. И цу хенахь цара эца 30-40 лет, начиная с 19-го века, где-то с 20-х годов до конца этой Кавказской войны, эр ду-кх вай, до 60-х годов, 40 лет хуьлий, цу 40 лет тӀехь цара хӀаллакдина долу нохчийн къам масийна цӀе ю цара вайн тӀехь латтинарг. ХӀокху тӀемашкахь вай дан ма дац вай, 20% дӀакхелхиний, 30% кхелхиний бохуш ду вай. Цу хенахь 50% хӀаллакдина ду-кх вай. Ткъа цу хенахь хӀинца хӀара шен цхьа хӀума хууш санна, цо цхьа къамел деш, хьоьга цхьа проблема хӀун ю, шен цхьа, валлахӀи, иштта дийца ца лаьа суна цхьа, рувайбида олуш цхьа хӀума ду-кх, шена Ӏамо деза, шена багахь дагадеанарг дӀадуьйцуш хилча, ша хьекъал луй моьттуш валахь. Любой шу хьовса доло и тӀаьхьа а довла, изучать ян йоло и вопрос. Цу хенахь и кавказский тӀемехь нагахь санна вай тӀом ца бинехьара, христианизация, окончательная христианизация Кавказа хир яра аьлла, массара а цхьа жимма и исследователь вегга и кхеташ ву, цу хенахь хилларг хӀун ду. Ткъа хӀокху тӀемашкахь хилларг а хӀун ду кхеташ ву, и хӀинца и иштта цхьа кӀорге кхетам и баций гуш ду. Человек руководствуется поверхностной логикой, цхьа ца гӀолла. Пожалуйста, пусть руководствуется в отношении своей семьи. Шен лаьа, шен зудий, шен йоӀий, шен йиший къам ца дуьйцуш, къам ца нах вахьтаӀ деза, ункар хӀотта деза, тӀевеана чӀогӀа мостагӀа ма вуй, цо къаьхьа дан дийр ма дуй бохуш, къам Ӏаддитта, хьайн лаьа, хьайн семья царна чӀогӀа тӀевеана хьайн цхьа саг хуьлий, цунна вахьтоӀар ву, къоман цӀерах къамел ма дехьа. Дукха. Салам алейкум, цхьа дош ала мегар дарий? И цо цхьа таг деш дац къамел, иза, ахь, эх, Муслим, и рабский психология ю и адамийн. Иза нохча, декъ нохча деш ма дац и къамел. Ас цхьа случай юьйцур ю ас, Бакохьа, генжахь дара им.